Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bu videoda Dyson HD01 modeliniz için uyumlu bir kablo değişimi gerçekleştireceğiz. Öncelikle, gerekli aletleri toplayalım. İhtiyacımız olan aletler, bir tornavida seti, uçları değiştirilebilir tornavida, kablo kesici ve bir multimetre. Şimdi, ilk adım olarak cihazımızın elektrik bağlantısını kesin. Güvenli bir şekilde çalışmamızı sağlayacaktır. Cihazın alt kısmında bulunan vidaları açarak başlayalım. Tornavida setimizden uygun olanı seçip, dikkatlice vidaları söküyoruz. Vidaları kaybetmemek için bir kapta toplamak iyi bir fikir. Vidaları söktükten sonra, cihazın arka kapağını nazikçe kaldırıyoruz. İç kısma girdiğimizde, kablonun nereden bağlandığını göreceksiniz. Eski kabloyu dikkatlice çıkarın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel bir teşhisle, işinizi kolaylaştırabiliriz. Yeni uyumlu kabloyu alalım. Kablonun uçlarını, eski kabloda olduğu gibi, doğru yerlere bağlayalım. Bağlantıları yaptıktan sonra, kabloyu sıkıca yerleştirdiğimizden emin olalım. Kablonun yerinde olduğuna emin olduktan sonra, arka kapağı tekrar kapatıyoruz. Vidaları geri takmayı unutmayın. Vidaları sıkarken, çok fazla kuvvet uygulamaktan kaçının, bu, cihazın yapısına zarar verebilir. Tüm vidaları yerine taktıktan sonra, kablonun düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için bir multimetre kullanın. Multimetre ile kablo bağlantılarının sağlamlığını test edebiliriz. Her şey yolundaysa, cihazı tekrar açabiliriz. Eğer kablo değişimi sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bize ulaşabilirsiniz. Tamir öncesi fiyat teklifi sunarak, süreci sizin için daha da kolaylaştırıyoruz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.